rahmatullahi taala wa barakatuh, Wakomori watukufu wajamalifu, heshima na adabu na mastehi, ndo nimnikaoni na férié ndjema yahe le 11 novembre. Nimfanyao hazi, ana nimtsofanya, mlo malaoni hanyu, Mwenyezi Mungu namnikeni bahati ndjema, na swiha, na unono, na maesha mema, rwalo ndani, rwalo pvondze. Leo ngamdjo niswamihi, ba leo tsidja ndjirongoze, tant que mi mdrumshe Mkomori, nambe eze ndrongoo namna zipvirao za concerne si wandru washe wa Komori. Wakati kao mi mdrumshe, lazimu nidjistehi, nidjistehi, nistehi na mdrumshe hama ndami tsena. Tsika udja pvanu nidje nidjirongoze, baada ya urongoza wandru ngamtsondo nidjirongoze mimi, aka mdrumshe Mkomori lazimu ridjinike mastehi yahatru, ridjinike yesheo shahatru, ba ngaridjikonteo uka si wandru washe, mongoni mwa wandru washe wa valeur wahe dunia. Aka rizalwa ni wababa wendza sheo na wadzadze wendza sheo, apvo lazimu si wandru washe wa Komori ridjuhe ne sheo shahe malezi yo warizaya. Isha tsonga leo nadja pvanu nirongowe question ya mdrumshe hindri, parce que karina udjo utsondjia mwa politique, ndo ama ndrongoo za siasa. Il faut ridjirongoze eze twabia rilo nizo si wandru washe wa Komori. Si wandru washe wa Komori leo inu mdrumshe ngulolo hakana mdrumme. Eka leo udja utanabahi hundro ke mdrumme hangu ufanya ndrongoo pvondze, essaye bo mdrumshe Mkomori, upare mdrumme haho, uhadisi, wetrandani nao naye, ka bo mdrumme ha, tsambiwa, ka ngauna mndru kadha ta kadha ta kadha. Eka izo kweli ziya, ba ngamhwandzo, utsende unipatsa aibu, undziani, unirenge abani yangu, ba pvo ngunimenyo, ka mimi ntsi mdrumshe wa ushinda nirenge eze dhwamana zahangu usoni mwa bo mdrumme. Harumwa couple, ketsubidi rido tsatsauwa e telefoni yahe mdrumshe, ketsubidi ritsatsauwe telefoni yahe mdrumme. Parce que wendji hatru si wandru washe, nde riko tafiti eze telefoni za wandrume hatru. Naye mfikiri hama, harumwa ubinadamu, we mdrumshe, yo tsi ndjema udotsaha udjuwe e telefoni yahe mdrumme haho, eze ndrongoo zilo pvala. Tsiono video ya mwanamshe hama ndami, wakati naona ele foto lahe mdrumshe hama ndami, tsisisimuha inyama mwili yahangu, parce que tsidjiono hama ola ndami wami nde natolwa omwili wahangu. Tsika udja nimrongozeni, nirongoze kabla nde mwanamshe kahafanya ze ndrongoo zila, ka pvala ngwambo ngo uminimize ye mdrumshe, na pvala udjo trende wewe, udjangalie ka pvala wewe, mwinyi ufanya ze ndrongoo zila, yaani, hudjimenye kabla ya umenya mwananyaho. Ngebidi yo si wandru washe ridoka na subira, rikene imani. Ka mndru haishiya ndrongoo zahe mdrumme hahe, yakentsi ne mdrumme hahe, yadjuwe eze kweli neze ndrabo. Kabla udja ufanya ndrongoo udjitwe. Parce que ngamdjuo kana, ye mwinyi utowe le foto lila, pvala ngwambo pvala ngwandzo mdrumme hahe, no pvala katswandze mdrumme hahe. Pvala nge onesao ukana ye mdrumme hahe, hondani yo humona tsi hindru. Hauka djeli ngustehi ye mdrumme hahe, ye mdrumshe Mkomori, kadjadjo towa eze aibu zahe mdrumme hahe opvondze, zende hata zindjia mwa réseaux sociaux. Ngapvo wadjo amba, pourquoi ridjimele wo? Droit ridjimele, parce que eze ndrongoo zindjia mwa ze réseaux sociaux. Ye mana mimi ndjimele wo, mi mdrumshe Mkomori, nadjiono mwili wahangu, wenda umubaha, tsitambiha. Parce que pvala, eziungo zahatru si wanashe wa Komori, nde zendao umubaha. Zitolwa wakati kao, mdrumshe, leo lazimu udjisitiri eziungo zaho, kudjo amba, iho ramba uka zindrongoo zipviri nayi. We mdrumshe mwinyi ufanya ze ndrongoo zila, djifikiri, udjitanabahi. Edja zila huka ufanyiwazo, ye udjo kadje? Edja zila hozifanya wewe, udjihisabu mndru hindri, pvala handani utsodji, ani, udjiminimize, udjipve valeur yaho, upve valeur yahe mdrumme haho, upve valeur yaho mdji wala. Alors, narike madhwamana, rike mavijila, si wandru washe wa Komori, ridodjinika sheo. Eka leo ne mdrumme haho, udja hundre mdrumme haho ngu trompe, essaye uhadisi na ne mdrumme haho. Sisi wanashe wa Komori, naristehi wandru waume hatru, wandru waume wa Komori wastehi wandru washe hawo. Parce que halabu, e namna zipvira, zopvira, ha sisi wandru washe. Nirentsi, parce que ndrongoo initaabishao. Karitsushinda ratanabahi, ikale unu tsirenge foto la mndru mshe hama ndami tsilipublie, pvala hwendesa wazi pia mndru mshe Mkomori. Wakati naone le foto la publie, la mwa public, amwa ze réseaux sociaux, ça m'a fait mal, bo mndru mshe Mkomori, wakati kao, tsidjisanti hama, ola ndami nde nenda wazi. Je sais que ngapvo wandru washe waona ukana ola tsi ndami, on s'en fout. Non, naritowe izo. Parce que mndru mshe Mkomori, mdzima, yende wazi harumwa e dunia, pvala ngeonesa ka sontsi pia, ngarenda wazi. Na si rizalwa na wadzadze wendza mastehi, ridjuha karidja paro na twabia mbi, hama nda zilo wadzadze hatru wazifanya, ridjuha karidja paro na twabia mbi, hama nda zilo baba hatru wazifanya, waziparo zifanya. Et comment on arrive ça? Mndru mshe Mkomori, ngusubuti, haono foto la mndru mshe hama ndaye, Mkomori hama ndaye, halitowa, halitra hamwa ze réseaux sociaux, riparo na aibu sontsi. Mimi ngamtsodjirongoza mimi, wakati naone le foto, wabwene dini, ngamumlabioni wandru washe wa Komori hama ndami, ye nyama mwili yangu isisimhwa. Tsitambia, tsidjisanti, hama ola ndami, nde natolwa en public. Ridjinike sheo, ba fikira me mndru mshe Mkomori, yena valeur. Emana ndjo me mndru mshe Mkomori yena valeur yindri, yo udjua isho yandzao, yo udjua isha mtowa. Leo, naristehi wandru waume hatru, wandru waume hatru waristehi, mndru yastehi mndru mmahe, leo ika mndru aone mndru mmahe, ngena ndrongoo, mndru nadunge atunde hata yadjuwe. Comment ça se fait, e mndru mmahe ngu yafanya twabia hama nda zinu, uyestehiye, uone e mndru, kandi erengwe mndru mmaho. Wende wamtsahe, mhadisi ka, tsi sha ndrongoo ka ngaonaone mndru mmahangu. Eka zo kweli, ngebidi uzihe, parce que utsidja unimenye couple yangu, ne mndru mmahangu, ba kayizina una raje, ani umnike avertissement. Sha eka leo zidja bo mndru mshe Mkomori, udja wangalie, urenge portable ya mndru mmaho, uhangalia ngapvo foto la mndru mshe, utsitsopveza raka ulipublie, udjendesa naye, usoni mwe dunia. Ba ngaritambiao. Si wandru washe rona emafoto, ezinguo za mwana mndru mshe Mkomori zendao djao. Sha ngebidi ritanabahi, ka ye mndru mshe Mkomori yena valeur, na mi ngamsubuti nambe ka si wandru washe Komori sina valeur, parce que ngamdjo kana eni mndru mshe Mkomori yarohwa, yadjatsaha maesha, yayahundra, apvo ngudjo isha mtowa. Apvo nge wandru washe wa Komori, nimtukuzaoni, naridjuwe isho randzao, rido djinika sheo, rido nika wandru waume hatru sheo, wandru waume hatru worinika sheo, nyi mndru mme. Leo taratibu e mndru mmaho, umwandze, umwandzize. Ngono, parce que mndru mme weyi hazalwa, mndru mshe hazalwa. Eka ngauna ndrongoo, leo ngwandzo udjo apatse mndru mmaho aibu, fikiri, udjitanabahi. Uone ka eze ndrongoo zinu tuzifanya, ngazidjo unzalia ndro, au ngazidjo unzalia nayi. Parce que madjitso yo ula dingoni, na mi ngamdjuo ka, e mwanamshe yatowe le foto lahe mwanamshe, lipublie lendao harumwa eze réseaux sociaux, ngamdjuo ke mwanamshe woyi, nge hamwa madjitso, kadjaonesa ka yustehi ye mndru mme. Parce que ndrongoo hama nda zile katsi zifanya, apvo kitsonesa ka pvala mimi, mi ustehi mndru mmahangu. Parce que ila esheo sha mndru, nde mndru mma mndru, esheo sha mndru mme, nde mndru mshe mndru. Apvo nge mimi tsi mndru odja nimnikeni leso, bo wandru washe wa Komori, nimstehini, nimnikao sheo, Mwenyezi Mungu yaritowe fikira mbi, yarinike bahati ndjema, na mwiso mwema, bo mndru mshe Mkomori, sha tsika udja pvanu, kana ridjizie mbapvi, rido djinika sheo, mriona twabia mbi itru hamwa réseaux sociaux, mndru atsipveza raka ba ngamwipublio, parce que pvala wewe ngodji, kabla wawipublie, pvala ngodji minimiser, udjipve valeur yaho, bo mndru mshe Mkomori, na si rizalwa na wadzadze wendza valeur, nge lazimu rirenge mafa yo wadzadze hatru, rirenge mafa yo wababa hatru, rirenge mafa ye midjikali yo rapvua. Parce que mimi, ndjaparo ndja pvanu hamwa réseaux sociaux na pvungwa ndrongoo za mndru mshe. Mais tant que tsone le foto lila, bo mndru mshe Mkomori, linitaabisha. Parce que ntsodjisanti hama ola ndami nde nakenda wazi. Ça m'a fait trop mal. Wakati naone le foto tsisisimha. Tsiwambe, ye mwanamshe akautowa le foto linu, e hafikiri hindri, kadjadjuwa ka pvala, hadjipva sheo yeye. Apvo nge bo mndru mshe Mkomori, Kabla, tsika udjitenda ndjirongoze mimi, Mwenyezi Mungu yananike subira, yamnikeni subira, nyi mwabaki. Mwenyezi Mungu yamwentsini undolani, amastehi, na adabu, na sheo, na mahaba, na mpavano, na malezi mema ya wana hatru riwalelao. Mwenyezi Mungu yawanike mwiso mwema. Sha mdrumshe mkomori, fikiri kabla udjafanya erreur, na ridjirekebishe bo wandru washe wa Komori, basi na sheo, sina mastehi. Mndru yadjuwe kana eza hundra ola, ngazidjo hundra ola maudu. Yewe mdrumshe, urenge foto mbi, urenge twabia mbi unipublie. E maudu zo hundra, ngodjidjisantedje. Tu seras très mal. Mimi, wakati naona ile foto, bwana ma linitambisha. Tsina linitambisha ro, parce que tsidjisante hama ula nde ami nde na publie. Ngambiyo message yinu, haina mndru uno ndolani, Mwenyezi Mungu namnike imani, yamnike subira, yadodjuwa ka zinu nofanya, ngazidjo nipatsa aibu, zinu nofanya, ngazidjo nika sheo. Yo ni message yangu, nakaudja nirongowe leo, usoni mwa wandru washe, hama nde ami, Mwenyezi Mungu yadjo rinika mwiso mwema, na bahati ndjema, yaritowe ndolani, rienshi ha mahaba, na nyandzo, na mpavano, eni utso ndolani, Mwenyezi Mungu yambe ndola idjoka na hairi, na mahaba, na sheo, na mastehi. Ika tsena mwendo bo mdrumshe mkomori, tsirongowa tsezeledji, ngamtrendo mimi tsidjirongoza, hauka mi mdrumshe mkomori. Ndjadjo handza nihundrwa ni mbi, apvo nge pvo natsudjo handza nihundrwa ni mbi. Ndjadjo handza nipvuliane sheo, apvo nge pvo natsudjo handza nipvuliane sheo. Yapvo ndjadjo handza mdrumshe mkomori hama nde ami yapvuliane sheo. Apvo nge ngamomba Mungu, e message yinu imhundreni na muo, haina mdrumshe mkomori pvanu aliyo, remhuu, remtiti, ambushiriyoni bahati ndjema, na umuri mwindji, na ndola ndjema, zidjo rifai, na sino wana, rwanaume, rwanawashe, mndru yadoka conscient izo yafanyao, yadodjuwa kana, ezinu nofanya, ngamnondo nadjifedhehi, au zinu nda nofanya ngazo ndo zanike sheo. Mahaba, na mparano, na mushiliano, ndo nimnikaoni, haina mndru ulo ndolani, Mwenyezi Mungu yamnike mahaba, ne mdrume haye, Mwenyezi Mungu yarinike ufidèle, rienshi ha mahaba, ridostehi wandru watru, wandru watru wadoristehi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bo wandru washe wa Komori, Mwenyezi Mungu ngudjo ritukuza.